Tomo pamon. Chinghi bran tilo jo, gari driver atum kadaprang daprang kangsam pulo. Labang ke first a-dining hall lo, lake. O kangsam Hunmilan ke-ong hedi. Kadokave aphanta adap keme kardom pajirlo, kardom. Pini a-vlogs abang ke Taralangso festival along nelitum si catering a-group pini kepurilo, kiru kethai arni pini, pini ke nelitum si kepuri, lasi non dambomlo. Hunmilan ta dopik an jo, kangsam suklo 4:30 pen lang kethur. Lasi non dambomlo, gari along an, anke a-video abang nanglangdunbom moi, kecheng pen kejut nangpajutdun thui noi. Dopik an jo. Nangsi dam. Thap ponpo. Ata mobile pen. Kepar. Bar jong ke. Kami sang khang ren ma to reng mi re kenang khang le kami tuar je kine chuang ong he. Kebar lo de. Karjap ya chethap ni umat. Bostu ta chitpan na ya. Na ano non Howraghat lo bo. Sam oh. Ai Rasmi. Guri hang. Les ha. 10 টাকা লেছ দেচোন একটা। 10 টাকা নয়, 20 টাকা, 5 টাকা। 5 টাকা দিয়ে দিন। Lang yo, kesang lang. Bostu chera king prang bo. Lo jonon ke. Tar. Ha? Latum a-group abang kedam thupo yo. Ke kelut lo jo. Kopi na lo oi. Phelang he, phelang na to. Jo, bang. Bang to. Ma kitun kitang dunji ma. Sira pun dong ko pulang. Bomlo. Dak ne. Hala put pa kitun kedang ke neli. Kena anak tok lo ma hale. Jo, itum arum kena ano ne de, special pik itum arum ke. Wow, finally netum arum nangle-etlo jo. Nangle-etlo. Love lo. Jo. Non asi main press do. Chisik lok lok lo ya. Lagi, disti bichi hilok lo. Chisik chedang lok lok lo. Dak lo jo. An kipi adim lo netum. An cholo jo breakfast kechor enti lo non ke. Chonang to. Breakfast chopo non. Jo por kuri pon. Labang ke first a-dining hall lo, lake ek number dining hall lo, ladak si puri nelitum aphan abang ke. Ke two number dining hall hapulo, three number dining hall hapulo. Jo langmepik nelitum ke puri adim ke. Anda paklang. Abang ke an kechotum kom lo jo. 5 baji lo, dak abang ke tame sang longle pin lo dak abang ke, non stop lo dak abang ke, VIP ke nelitum mati di, VIP room bina po non stop lo. Kele po, chingkir po. Halatum ke an kecho lo, jo kelak ong ong lo ta ha. Labangso achatai along amat ingkung isi alam kan pachepate chengpon ikpo, lasi nangtum. Non stop lo, hoi. Oh, ponoi, ponoi. Ponoi. Lake Arunachal an lo tha jo. Bara ason, ki-u jo. Arunachal pen apotlo. Kebor lo, an bor lo lake. An bor lo jo. Ke monit kom lo. An An bor ponlo, chepon tha. Kardom. Teman he. Bor cheponlo latum ta. Mimi lo. Ponoi de. I chodam da. Kangchiren titi lo. Dining table atum lo lapu atum abang. Netum abang kiru kethai atum abang lo. Enlong lo, enlong lo. Ke an bor lo jo. An bor cho-en pon na. Ke an bor lo. Pu bai do atum ta chopo tho kangchir lo. Ate table keven atum lo. Avelo bon oi. Dear family members, friends, ladies and gentlemen, at this moment, Pu bai do abang ke non ko arleng kom lo masi ini lo jo. Ako man 9 baji pen lote avelo. Phone at longlelo kengke. Lapen nanglitum jongsi neli channel akimi lang pulote subscribe tha, lapen like, comment, share tha. Di. An kejui lo jo, netum ta alomso an kehek ke mo 9 baji an mati di. Ke jo, ajo nangkejui lo. Lake ketun kedang adim lok lo jo lake. Ketun kedang lok lo. Lapu an kethong lok lo jo. Bai kangsi lok lo. Nela. Langmepik di jo. Mir abia, mirso abia ta pendel lo jo. Mirso abia pendel lo. Lapu ke? Bonso ke? Nang bia pendel ason tong kuri ma? Prek cheji di jo. Bia ason lo jo. Mirso abia kuri ta matik lo ba. Lason lo. Aku ik diam kelok bipong lo. Hala kimi lo. Miramix dali jhul lo lake. Bai do. Lalang. Lake. Chokhe pen tha-ok kangmoi. Lapu ke. An lo. Ke labang ke Arunachal pen kebonai an lo. An bor. Ke lake akasi lo. Jo bor. The third day of the Golden Jubilee celebration of the Karbi Youth Festival 2024 here at Karbi People.